aber kedo-an atum aphan sitame kedeng aji. Ilitum aber abang. Nangpachethan aphan ilitum akorte Satyamini aphansi apor pipo lenglo. Choro lo. Dugo me aphan ta ahok neli ke utu chove. Lapen itum non pini laso adim aklong an senior, senior person utu driver utu an. Na lo ke de. Lapen Oh, ender ya lo ko. Respected CM Doctor Tuliram Ronghang, tongdun, kaprek jekan kita, MLA, MAC, mate ladak board chairman sir. Kedo-an lo, angton si, dak ka Diphu along bang 2000 le kai bon, abhag atum ke abang medet he. Dak kedo-an ta atum an tame angton si alangtum ta chevang lo je. Hokpet ke Team Karbi Anglong mate Bharatiya Janata Party atum keklem kedam, alangtum ta munthi dunbomlo, thekdun longbomlo, je hokpet si keklem. Lasi rat aphan kachobai asai angdeng ke belek belek a political party atum rat aphan kethan tap, kethan phru, lahai asai angdeng si thekdun long, lapen ke Karbi janjan angbong kachelangseletji aphan, khei janjan angbong kacharvoji aphan, jirpo jirpi angbong kapachelangseletji aphan, lason ajutang si alangtum abang klemrong pu munthi parsik si pini auto driver pu ta latum ke sakuri boreng avarsai longle ako si latum ta driver keklem. Amonit atum ke mane ke MA pass, post graduate pass, master degree pass, graduate kepass atum dopik. Latum ta BA kepass atum do, MLA kepass atum do. Lahai atum ta latum ta munthi parsik lo lake. Kachobai asai angdeng si keklem angse pusi matha ponsi si pini han kachoyor atum aphrang ke, han kachoyor atum ke poisa kepidundun. Non ke latum ke poisa ta pidun thekthelo. Ete alangtum kachobai calendar ta ronpo, calendar ta amen pen poisa enpo. De chokpo bo de. Lottery pathui pupo, lottery amen ta poisa pipi. Along neli non nangkejai longkok lata si akopai lo, si ahokpet alam ningje pon nelitum laso mass joining pulo tangte nelitum ke kachethik non pen kalilo, arni dingnen pen si nelitum chethiklo, lasi amu pen lake hai atum athengno neli speech kipi ateng si non ta laso ateng si damthongpo. Athe ke monit atum angbong padu along ta development abang mate kar-i do. Nelitum auto chovek chot atum a problem day to day basic need pen chenglok anta nelitum kesung do, lasi lahai apot abang neli solangdo arat chingki dam de komatlo, komatlo ke terap. Lasi itum ke komat aphanlo, itum ke chakha, itum akehai Sir Tuliram Ronghang aphan anvetlo. Lasi laso akehai la-an aning keding lapen kangjinso kethe lapen kanghon kethe, nelitum auto chovek chot ground zero atum aphan pini ason son same program anta bang nangkedeng. Lasi laso ning kangsam pen apotsi laso mass joining aphuthak pulo tangte lake chethan dam ahokpet puti nelitum ning kangsam pensi kadokave ta nelitum laso program along pini chetong hurlo. Lapen ladak prekjam prekjam APHLC ta Congress pu pen ta do pu phak ta nelitum la ahokpet kachingri amatsi nelitum la peace munsam langdam pen ta, development langdam pen ta, lapen unity ajat langdam pen ta nelitum laso sar kedo itum Doctor respected Honorable CM Tuliram Ronghang akehai ajoine pensi nelitum kelong lapen klar-et klarbor Diphu anta me mesen, lasi lason thot ansose kemena pu aphansi nelitum anta aho or pidunpo, laso ahemtun along dodun pen kam klemdun cherapdun rapet ajakong pidunpo si nelitum kangsam pame ning chedon sar pensi kadokave nelitum laso auto driver team pu pen nelitum seng pensi laso ajai mekpi along nelitum non program haihu tame chunponpo, chunpon arnam kanghon pen chun pamepo pusi ning theponlo. Lapen non nanglitum along angno nangkarju tame lalo je mass joining aphuthak pulote nelitum atum ke ining kangsam klardak pensi nelitum ke laso mass joining along program abang ke nelitum kadokave ladak kevang pen kachetongdun. Mudamlo pulo tangte nelitum tame ase ladak democracy country along pulo tangte ilitum sitame without any politics, without any lason organization through sitame ilitum keningje pu apotsi ahok neli ke bang mathaji non akimi generation aoso si orthodox a-thinking tahai pen dan neke, actually ke neke ASDC aphan support amonit lo. Ko-an neta joklo, sitame even though non Joksing Bey akehai a-candidate ahut anta jokdunlo sitame haihedetlo to. Lapen APHLC alam abang pote keheno pupe, even keklem ajat tame abang akeme si paklanglo rat aphan, sitame halatum kaningje ba ningje ma akam abang keklem theklongledet. Agenda lapen alangtum ideology abang me-o heno pupe sitame a-work progress abang theklongledet. Lasi netum abang team hoi pen netum isi ning klarsap pen, lasi BJP along nelitum nangkachepa-ok mate mass joining pini program along chetong sar ke laso ajoine hem. Netum ahokpet pulote pini ke Saturday mate Honibar pinak amatsi school ta khuli amat half class do ajoine ma ad hoc atum abang ani kaprek kaprek asai cheklem nangkok amat kedam atum ta dolo he. Buephak sitame nelitum approximate ke nelitum puthekthedetlo sitame minimum si 1000 bias nelitum abangke kenelo. Sitame laso arve lalo weather issue ta dolo lapen anuttin ta amethang abasic kam do apotsi sitame non dak chetong abangke up 800 ma 900 ke lake compulsory do. Kevangji atum dopiklang, athe ke pini neli pu atenglo, lala asai prekjam prekjam atum dokok lapen mandu ad hoc atum abangke karjulongle atum abang ta do, lake ahok lasi halatum abang non dak meeting charibom ahut anta phone nangkelo atum ta do. Je netum ke khobor nangkarjudun kederlo. Lasi koson ma netum amen ta tanong de lake dak jaidun pathandun tame. Lasi non kevangji atum ta pudam ete motamuti netum 100 pen 40 ma 50% ke lata khatang dolang.